Bore da, croeso nôl i Dafi, Sian Spencer a Menter Gorllewin ail fideo yn y gyfres. Ni'n ei ddechrau off gyda twymo lan mewn wythnos diwetha, sesiwn yn y canol, bach o gwaith i'r bola heddi fyd, a wedyn stretcho ar y diwedd. So ni'n cael dechrau off jyst twymo'r corff lan, so brech yn lan a lawr. Cylchoedd mowr neis. Newch siŵr bod neb o bwys chi. Digon o led eich hynny. Wrth bod ni'n neud hyn fyd, fi moyn chi mynd mas o breichau ac mae'r cylch mawr i wneud siŵr bod dim byd o gwmpas chi, bod chi ddim yn mynd i bwrw mewn i unrhyw beth. Breichau mas o mewn i pryd, agor y chest yn lan. Teimlo'ch stretch fach neis yn ffrant corff fyna, yr un braich y tro lan a lawr. Dach chi'n cael bach o gres mewn yr corffen. Lyfli. A lawr, siwch yn off. Dwi'n o'r hips. Round yr hips yn. Dach chi'n gwybod fod hwla hwp dy fi, dach chi? Na ni, reis, cylchoedd mawr, a wedyn ochr draw, sticwch y penola mas. Lyfli. Na ni. A wedyn nôl i'r canol, dwi'n chi'n off. Ni'n mynd i just cael yr spot fan hyn, just cael yr peniniau a'r hips yn yr agor. Dych mewn ar breichau dych chi fyd. Bach fwy o gres mewn yr corffen. Iawn, cael hwnna i fynd. Yna fi ma'n chi cico chi nan yn y penol. Un cwrs at y tro. Cic, cic, cic. Agor y breichau lan rhywun pryd. Ydych bod chi'n tynnu curtains. Neis, iawn, chi teimlo bach o stretch o ffrant y coesau fan hyn. A yn y breichau. Good. 2 fach to. 3, 2, 1. A gadael hwnna i fynd. Fi ma'n chi nawr camu nôl yr un cwrs. A fi moyn chi dod lan ar breichau, edrych ymlaen. Nôl ar un, ochr draw. Mistir ymlaen. A nôl. Cadwch hwnna i fynd nawr, newid cwrs bob tro. Ni'n mynd i wneud 3 bob cwrs. So yna 2. 1 fach to bob cwrs. Lyfli. A nôl. Iawn. Coesau yn syth, fi moyn chi mynd mas o'r dwylo. Fi moyn chi mistyn lawr a lan. Lawr a lan. So os eisiau plygu'r coesau fan hyn, mae hynna'n iawn. Mi moyn chi teimlo bach o stretch yn yr hamstring sydd lawr yn cefn y coesau chi. 1 to, bob ochr. Good. A mylaciwch fyna. Bysa trad yn pwynto mas yn y bach. Mi moyn chi jyst mynd squat fe. Dim byd dwfwn, dim byd mawr, jyst yn y bach. Peniniau mynd am mas, penol yn mynd yn ôl. So jyst eistedwch lawr a lan. Just lawr a lan. Rhoi dwi'n ar y hips os chi moyn. Rhoi nhw'n ffrant. Byna chi teimlo'n cyfforddus. 1 fach to. Lyfli. A na fi moyn chi mynd mas o'r coesau gymaint ych chi'n teimlo'n cyfforddus gyda. A ni sy'n mynd i plygu un cwrs ar y tro dyn nôl i'r canol. Mynd nhw mas, dyn nôl i'r canol. Chi'n teimlo eich hips chi'n agor lan mynd yn. Lyfli. Ni'n mynd i wneud 1 to bob ochr. 1 diwetha fan hyn. A wedyn just camu mewn yn slo, bach neis, a rhowch bach o jog ar y spot i fi. Dys i'n ei siŵr bod y galon hyn yn dod lan. Jwmpwch ochr, danswch rown os chi moyn rhywbeth dwl, ddim ots dy fi. Cael fynd. So ni'n mynd yn am 5, 4, 3, 2, 1. A fi'n mynd chreu sprint mewn am 5, 4, 3, 2, 1. Jogwch yn ôl. Nes mynd yn am 5, 4, 3, 2, 1. A sprint to am 5, 4, 3, 2, 1. 1 waith to yn 3, 2, 1. Let's go. Sprint am 10. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. A ymlaciwch. Iawn. Da iawn pawb, reit. Y sesiwn heddi, lan a lawr. Ni'n weithio 2 ymarfer ar y tro. Yr ymarfer cyntaf mynd i bod yn rhywbeth i codi'r calon lan. Yr ail ymarfer, ni'n i weithio'r corff, weithio'r cyhyrau yn fwy. Ni'n i weithio am 20 eiliad. Chi'n mynd i cael 10 eiliad rhwng ymarferion.
a ni'n mynd i wneud yr un sesiwn 6 i 8 gwaith. Gen i weld sy'n ni'n teimlo wrth bod ni'n mynd trwyddo fe nawr. A os ni'n mynd i ddechrau fan hyn nawr, mae da ni 4 rownd i fynd trwyddo. Munud rhwng pob rownd, ddewch chi sbes arfus. So, yr ddwy ymarfer cyntaf, yr ymarfer i godi'r galon lan, butt kicks. Fi moyn chi just cico'ch hunan yn y penol gymaint o bosib. Hwn yw'r ymarfer cyntaf. Os yw'n mynd yn gormod, just arafwch y lawr. Sym rhaid chi'n mynd full belt, arafwch y lawr. Yr ail ymarfer, squat lawr a pwnsio. So, chi ddim yn fynd i'r squat yn y twy'n mlaen fyna. Ni'n eistedd lawr, punch, rwchwch chi'n dod lawr, punch. Cael y breichau mewn fyd. Barod i ddechrau, os eisiau drwr chi, grabwch y nawr, a ni'n mynd i fynd mewn byti 15 eiliad gynted a bydd y timer yn barod iddi. Reit, mae 'da ni 10 eiliad i fynd, butt kicks i ddechrau. Ewch y gymaint egni a'n bosib i chi. Ni'n mynd yn 3, 2, 1, so just rhedeg ar y spot, cico'ch hunan yn y penol, iwswch y breichau fyd, os chi'n mor dwylo tu ôl, i wneud siŵr bod chi'n rhoi good kick mewn. Hanner ffordd yn barod. Da iawn, carwch yn ei fynd. Mae da ni 5, 4, 3, 2, 1, am laciwch 10 eiliad. Ni'n mynd yn barod am y squats yn. Bystad traed yn pwynt o mas, hips yn nôl, 3, 2, 1, squat lawr, punch. Squat, punch. Good. Dychmygwch bod chi'n puncho'ch hunan mas o bag papur, punch. Neu bod chi'n puncho mewn i bag. Fi'n gobeithio bod yr teulu heb weinwch yn gormod to. 3, 2, 1, yr un diwetha, da iawn. Butt kicks de. Yr ail waith rownd. Ydyn ni'n barod yn 3, pawb fynd. 2, 1, go. Cico'ch hunan mewn. Da iawn, hws o breichau os chi moyn. Os fi'n mynd yn gormod, just cewch yn arafach, ond bod chi'n cico mewn. Chi dal yn gweithio'r corff, dal yn gweithio'r calon. Mae yna ni 5, 3, 2, 1, a ymlaciwch fyna. Squats am yr ail waith dewis. Barod, 3, 2, 1, squatwch i lawr, punch. Squatwch i lawr, punch. Neis, da iawn. Neud yn siŵr bod y trad yn aros yn y mat dych chi. Lawr, punch. 3, 2, 1, squato, 1, a ymlaciwch ni hanner ffordd. Ni'n ei wneud 8 rownd, 4 yr un. Butt kicks de. 3, 2, 1, go. Cico'ch hunan mewn. Good, cadwch hwn i fynd. Breichau mynd a'ch i fynd. Cofiwch os yw'n ormod, just cewch yn fwy araf. Ond mwch chi'n cadw i symud na'r peth mwyaf pwysig fan hyn heddi. Yn 3, 2, 1, ymlaciwch fyna. Dyn ni squats de. Squats to. Byddwn nhw'n bron y benni wedyn. Yn 3, 2, 1, chi'n ni squat o lawr i fi, a cofiwch y punches na. Neis, da iawn. Os yw'r squats yn mynd yn gormod i chi, peidwch mynd lawr mor eisiau. Just cewch i beth chi'n teimlo'n gyffyrddus. Fi moyn yr sgwyddo lawr a'r chest ar agor, edrychwch mlaen ar y sgrin. 3, 2, 1. Reit, un yr un to. Butt kicks amdani boys. Yn 3, 2, 1. Hon yw'r tro diwetha. Chi'n neud hwn heddi. Fe bawb bod chi'n neud y to wedyn. Cadwch hwn i fynd. 10 eiliad i fynd fan hyn. Kick. Ni'n dod i'r diwedd yn 3, 2, 1. Ymlaciwch fyna, da iawn. Squats i fenni off y rownd hyn. Wedyn gewch chi drink fach dy fi fynd fan hyn. 3, 2, 1. Squat lawr. Punch. Da iawn. A to. Squat lawr. Punch. Mae da ni just dan 10 eiliad i fynd. Ni'n mynd yn 5, 4, 3, 2,
1, ymlaciwch, da iawn pawb. 4 munud o waith yna wedi mynd. Mae da ni munud i fynd cyn bod ni'n ail dechrau gyda 2 ymarfer wahanol. Yn y 2 ymarfer nesau, godi'r galon lan, ni'n ei wneud star jumps. 2 dewis i chi. Chi'n dod lawr, jump lan. Neu os yna bach yn gormod, a bod chi jyst moyn cwl fe lawr tyna bach. Jumping jacks. Neu os yw hwnna'n gormod to, a chi rili moyn cwl fe lawr. Just ochr i ochr. Fe na fi'r 3 gyda chi yn ystod yr ymarfer. Yr ail ymarfer wedyn yw push-ups. Chi'n dod lawr i'r mat, dwylo, just tymor bach mas o'r sgwydde, chest yn dod lawr a lan. Mae da ni 10 eiliad i fynd. Dywyswch pwy ffordd chi'n mynd i jumping jacks. Neud yr un peth dy fi, so mae'n mynd i'r un gretach gyda, a wedyn ewn i lawr. Yn 3, 2, 1, so chi'n dod lawr, jump lan a lawr. Neidio lan, gymaint o bosib, a lan. Good, na ni, good. 10 eiliad i fynd, na pham eisiau digon o le i wneud siŵr bod neb yn cael whack and chops. 3, 2, 1, a mylaciwch fyna. Push-ups den. Dywyswch pwy ffordd, na fi rai rwyddach gynta mewn box. Chi'n mynd i aros yn box, yn 3, 2, 1, dod lawr o'r chest, a nôl lan. Lawr, a lan. Anadlu mewn o'r ffordd lawr, anadlu mas o'r ffordd lan. Dalwch y bola mewn yn dyn, pintiwch pan ôl y dyn. 3, 2, 1. Ymlaciwch, push-ups cyntaf chi. Star jumps de, neu fi'n mynd i jumping jacks trwy hyn, so mae lan i chi pwy hyn i chi'n mynd i ddilyn. Alright, yn 3, 2, 1, jumpo, jumping jacks yn hyn. Da iawn, sysio chi'n mynd i'r ochr, chi'n rhoi bach o symudiad mewn. Mae da ni 5 eiliad i fynd. Cadwch yn i fynd i fi yn 3, 2, 1, a mylaciwch, da iawn. Ni'n mynd o'r ar i push-ups de. Pan y ffordd yr un. Fi'n mynd i fynd 3 chwarter trwy hyn. 3, 2, 1, bolan dyn, chest lawr, a lan. Plygu'r breichau, a dod nôl lan. 10 eiliad, da ni i fynd yn un pawb, cadwch yn i fynd. Bolan dyn, penôl yn dyn. 3, 2, 1, a mylaciwch. Hanner ffordd. Fi'n mynd i fynd yr un rwyddach. Trwy hyn, so dilynwch chi pyn bynnag un i chi ffansi. Barod, let's go. So, mistyn, ochr i ochr. Dywyswch chi pwy bynnag ffordd sy'n rwyddach i chi i ddilyn. Da iawn. Os chi moyn mynd bach yn fwy, cewch nôl i'r un cyntaf nes i. 3, 2, 1. Da iawn. Y push-ups to den. Nôl lawr yn ni. Digon ymarfer, mae'n lan y lawr. Reit e, barod. 3, 2, 1. Gwasgu'r pnolan dyn, bolan dyn, dod lawr. A na, brichen aros yn agos y corff. Chest yn dod rhwng y dwylo. Pen yn dod i'r top. Da iawn, carchwn i fynd yn 5 eiliad ar ôl. Triwch 1 push-up back to. 3, 2, 1. Ymlaciwch. Briliant, iawn. Un yr un to. Os yw sums fi'n iawn. Fi'n i fynd jumping jacks am ni'n diwetha. Dewch i ni fynd 20 eiliad diwetha fan hyn. Da iawn pawb, carchwn i fynd. Da ni 10 eiliad ar ôl. Jwmpwch faswch chi 10 munud o to. 5 eiliad i fynd. Bron fyna yn 3, 2, 1. Ymlaciwch fyna. Push-ups de, yn tro diwetha bore yma. Lawr yn ni. Barod amdano fe, yn 3, 2, 1, let's go. Lawr, a lan. Gwasgu'r nhw'n dyn. Cofiwch anadlu, please. Bwysig, bwysig, bwysig. 5 eiliad i fynd. 1 bach to, pwyswch 1 bach to mas. 3, 2, 1.
A na chi wedi benni yr ail rownd. Mae da ni 2 rownd to i fynd. Fi'n gobeithio bod thumbs up i gael nôl ddech chi fyna. Reit den, y 2 ymarfer nesa. Un yn fi'n galw yn dance. Ni'n jumpo mewn, mas, mewn, mas, mewn, mas. Gweithio bod coordination pawb yn mynd o hwnna dy fi. Yr ail un wedyn, gweithio'r coesau yma. Fi moyn chi cymeryd cam fe wnaethoch chi yn ystod y twy lan. A ni gyd i'n neud, ni'n mynd o'r ochr i ochr. Ochr i ochr. A ni'n weithio'r coesau mynd yn weithio'r hips. Byda ni 20 eiliad i fynd amdano fe. Bach o dant, bach o coesau. A byddwn ni bron o fod yn dod i'r diwedd. Mae da ni 10 eiliad i fynd. So os chi moyn cydion y dŵr na'n gloi, ni dod nôl 5 eiliad am dant. 3, 2, 1, jumpo, dwywaith mewn, mas, mewn, mas, mewn, mas, mewn, mas. Iawn, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Fynd, 1, 2, 3, 4. 5 eiliad. A ni'n benni yn 3, 2, 1. Am laciwch, da iawn. Coesau hyn mas den. Chi'n mynd i plygu 1 cwrs ar y tro. 3, 2, 1, plygu 1 cwrs. A wedyn nôl i'r canol, nôl ochr draw. Trwy'r amser, fi moyn chi edrych mlaen na'ch ar sgrin, neu edrych reit o'ch blaen, chi fel bod y chest yn aros ar agor. Sgwydda lawr yn gorffwyso fan hyn. 5 eiliad i fynd. 3, 2, 1, dewch nôl lan. Dawns fach toda. A dyn ni'n barod yn 3, 2, 1, jumpo mewn 2, mas 2. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Bon fyna, 5 eiliad. 3, 4, 1, 2, 3, 4. A benni, da iawn. Coes y mas. Chest, front, sgwydde, lawr, pen, mlaen. 3, 2, 1, ochr i ochr. Da iawn, chi teimlo stretch nôl yn y coesau hyn. Mae chi'n dychmygu bod chi'n eistedd mewn i cader isian. Fel y rhai na chi'n cael yn ysgol gynradd. Yn eistedd mewn flyddau, ond rial isian yna, 5 eiliad, 3, 2, 1, dewch mewn i hanner ffordd trwy'r ail rownd hyn. A dyn ni'n barod am y dawns to. Yn 3, 2, 1 i mynd. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Os yw hwn yn ormod i chi, mas a mewn. Mas a mewn. Cadwch i fynd. Dywyswch chi pwy bynnag un sy'n gweithio i chi yn 3, 2, 1. Ymlaciwch y coesau hyn y tode. Coesau mas, gymaint o bosib. Chest, mlaen, sgwyddo lawr, pen mlaen, dwylo ar y hips. Ni'n mynd ochr i ochr. Teimlo stretch, fach neis yn y nawr yn y coesau hyn. Da iawn pawb, cadwch wedi fynd. Bron fyna. Da iawn, 5 eiliad. Trad ar y slawr, 3, 2, 1. Dewch nôl lan. A wedyn y dawns am y tro diwetha heddi. A dyn ni'n barod amdano fe. Yn 3, 2, 1. Ni'n mynd 1, 2, 3, 4. Go! 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Pawb i symud y gilydd. 1, 2, 3, 4. 1 to. 2, 3, 4. Ymlaciwch fyna. Coesau am y tro diwetha. Mas yn ni. Coesau hyn mas. A dyn ni'n barod amdano fe. Yn 3, 2, 1. Ochr i ochr. Lovely boys. Fel ystafell y pen ôl chi nawr. Eistedd reit nôl. Cefen yn syth. Chest yn agor. I bron o fyna. Yn 3, 2, 1.
A na chi wedi bennu y trydydd rownd. 1 rownd to i fynd. Happy days, boys. Right then. Yr 2 ymarfer diwetha i ni cael bennu fan hyn. Wnaethon ni sprint yn y twy mylan fyna. Mae chi just siglo'r gorff i gyd. Bydd popeth yn siglo, ydych chi popeth yn jiglo. Joiwch joiwch. Mae'r hael ymarfer wedyn. Ni'n gwneud split squats. So, os chi moyn cydio sown i stôl neu rhywbeth, neu person, fan chi, chi'n mynd i cymeryd cam nôl, a chi'n mynd i plygu un cwrs ar y tro, lan a lawr. So, be newn ni, ni'n 20 eiliad cynta ar y gwrs, newn ni'r cwrs fe gynta. Yr ail tro, newn ni'r cwrs wyth, trydydd, cwrs dde, pedwerydd, cwrs wyth. Dysa wedyn ni'n siŵr bod ni'n balans, bod neb yn neud gormod yr un cwrs ar hyn. So, yn 10 eiliad, ni'n ni sprinto, fes mi wedi sprinto rio'r o blaen. Mae dyn ni 1 rownd ar ôl. Hwn yw'r rownd diwetha. Popeth i fynd amdano fe yn 3, 2, 1. Sprint, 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 sprint. Gadwch popeth i jiglo, popeth i symud. Lovely. Cadwch hwn i mynd hyn. Mae'r galon yn dylan, mae'r coes yn gweithio, mae'r bola yn gweithio, breichau yn gweithio, penôl, 4, 3, 2, 1, a mylaciwch fyna. Reit, so ni'n mynd nôl ar gwrs y wyth gynta. Gwrs dde gynta, sori. 3, 2, 1, so lawr a lan. So dwylo ar y hips. Neu os chi'n moyn cydio'n sown i rhywbeth, mae hynna'n iawn hefyd. So o'r ochr, nes yn plygu un cwrs a do lawr. Dewch lawr ag ei bynnag chi'n teimlo'n gyffyrddus. Dim rhaid ddod reit lawr. 1 tro a lan a laciwch yn fyna. Sprint de. Ni roi bach o breichau mewn tre hyn, dyd. Alright. Be ni'n gwneud? Yn 3, 2, 1. Mi moyn i chi jiglo. Jiggle, jiggle, jiggle. A rhaid moyn breichau dod lan a nôl. Breichau lan a nôl. Breichau mynd lan. Breichau dod nôl. Popeth yn symud fan hyn. Da iawn, mae'n noesau i a dan. 5 eiliad, 3, 2, 1, a ymlaciwch fyna, da iawn pawb. Reit de, mae'r cwrs wyth yn mynd nôl tre hyn. Cwrs dde yn aros y mae, cwrs wyth yn dod nôl. 3, 2, 1, plygu'r cwrs ôl, a do lan. Lawr, a lan. Os chi'n teimlo nawr, ffrant y cwrs wyth yn cael stretch fach. Y penôl ar yr ochr dde yn cael pinch bach. 3, 2, 1, dewch lan o fanna ni hanner ffordd, guys. Mae dyn ni 2 funud ar ôl fan hyn. 2 funud i fenni. Ydyn ni'n barod? 3, 2, 1, lan y breichau hyn, a nôl lawr. Lan y nhw, a lawr. Lan, a lawr. Cadwch hwn i fynd. Popeth yn symud. Popeth i fynd. Mae da ni 5 eiliad ar ôl. 3, 2, 1, ymlaciwch, da iawn. Reit, mae rhaid ni fynd nôl ar cwrs wythyn toden. Cwrs wyth yn mynd nôl. Plygu honna, 3, 2, 1, stay lawr, a lan. So balans, chi tymau bach yn wobbly fan hyn bore yma, dalwch sown i rhywbeth. Cymerwch eich amser. Mae peidio siarad yn helpu fyd. Fi wastad yn teimlo bod fi'n mynd i gwmpo pan fi'n siarad. 5 eiliad. 3, 2, 1. Dewch mas o honna. A ni'n mynd i wneud yr wobble, y jiggle, y jog am y tro diwetha. Barod amdano fe? 3, 2, 1. Dewch yn ni. Brech yn mynd â chi. Tre hyn, 1 braich ar y tro. 1 braich ar y tro. Popeth yn symud. Sim ots fel chi'n edrych. Ond bydd y corff yn symud. Na'r peth fwyaf pwysig fan hyn bore yma. Dalwch hwn, 5 eiliad. Yn 3, 2, 1. Honna di benni den. Cwrs dde, yn mynd nôl am y tro diwetha bore yma. Barod, 3, 2, 1. Plygu'r gwrs a lan. Trod ffrant yn aros lawr. Trod ôl, mae'r hulen yn dod am lan. 10 eiliad i fynd, pawb. Cadwch hwn i fynd, 5 eiliad i mi to. Yn 3, 2, 1. A
Ymlaciwch, da iawn pawb, rhowch clap i chi nen. Chi wedi gwneud yn wych fyna bore yma. 20 munud o gwaith caled fyna, da iawn pawb. Right then. I ni cael benni off yn un bore yma, ni'n gwneud bach o gwaith dy'r bola, a wedyn just bach o stretch ydw i. Ddim gormod nawr, pech beto, sa'n ni'n gormod fan hyn nawr, byd cydigon nawr. Right then. Da ni 2 ymarfer i wneud ar bora, so just dilynwch fi. Alright? Ni moyn chi ddod lawr, gormeddwch lawr, joiwch, ymlaciwch, pen lawr, trad lawr. Beth bod chi just yn dod ben a cyffwrdd trad gyda'ch dwylo. Fi moyn chi roi 2 dwylo chi tu ôl eich pen, bolan dyn fan hyn. Y cefen yn y mat. Gyn ni'n mynd fan hyn yw, ni'n mynd i crymtio lan a lawr. Lan yn 2 a lawr. Lan yn 3. Lawr. Cadwch yn hyn, 4. Lawr. Peidwch cydio yn y pen, just dala fe fyna. So peidwch tynnu'r pen lan, ni'n lan yn 6. Lawr. 7. Lawr. 8. Lawr. 9. Fi moyn chi dod lan am 10, a nawr fi moyn chi wneud pulses. Ni'n mynd 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A nawr fi moyn chi ddala hon fan hyn am 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, a dewch lawr. Ni'n gwneud honna unwaith to yn 3, 2, 1, ni'n dod lan, a lawr. Lan am 2, a lawr. Lan am 3, lawr. 4, 5, ni'n mynd am 6, da iawn, 7, 8, 9, dewch lan unwaith to, ni'n mynd ar y top a'r pulso, 1, 2, 3, bolan dyn, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, dalwch, ni'n diwetha fan hyn, a 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, a ymlaciwch. Da iawn pawb, wedi benni. Dyna chi wedi cael workout a gwaith ar y bola mewn un. Gweithio bod pawb yn teimlo'n iawn. Os chi moyn hol dŵr neu rhywbeth, cydrwch yn botel dŵr, a ni'n mynd i wneud stretch bach fan hyn yn gloi just i benni cyn bod chi'n benni am y dydd. Da iawn pawb. Reit. Mwyn y stretcho, ni'n ddechrau os fi moyn chi'ch dod â 2 trod 'da'i gilydd, coesau mas. A wedyn, seddwch mewn bach yn agosach at y coesau yna. Dalwch yn sôn i'r trad, a wedyn just tynwch hunan lan. Chest yr agor. Sgwyddo lawr. A ymlaciwch. Cael'ch anal chi nôl. Anal dwfn mewn. A mas. Un bach to. A mas. Lyfli. O, bach yn cwlach nawr yna. Lyfli. Da iawn. Coes mas fer un 2 cwrs yn syth. Fi moyn i chi plygu'r gos wyth. Croesi fe dros y cwrs dde. A just tynnu fe mewn fan hyn. Dysgwch chi cael stretch fach fan hyn yn y cwrs wyth yn y cefen mewn awr i'r penol. Just tynwch hwnna mewn. Lyfli. A ymlaciwch. Ni'n newid coesau. So, dewch mewn ar cwrs dde. Croeswch hwnna dros y cwrs wyth. A eto, just tynnu fe mewn. So chi gael bach o pull fan hyn yn y penol, top y cwrs yn. Os na chi'n teimlo dy byd, just tynwch mewn bach yn fwy. Os chi dal yn teimlo dy byd, rhowch bach o twist mewn byd. A dewch. O, y canol. Lovely job. Dewch wedyn ni. Ni ddod i box position maen nhw'n gael o hon. So dwylo dan y sgwyddau, piniau dan yr hips.
Fi moyn chi cerdded y dwylo mas, reit mas, gymaint o bosib, a stico'r pen ôl na nôl, sten nôl, gymaint o bosib, pen lawr. Teimlo top y sgwyddau, top y cefen. Stretch yn mynd dan y breichen fan hyn. A wedyn araf bach. Dewch yn ôl lan. Lan i eistedd. Ni'n mynd i dod ar gos wyth o'n blaen ni. Fi moyn chi wneud fel ongl 90 degrees fan hyn. A ni sy'n mynd i pwysio mlaen fan hyn. Teimlo stretch bach fyna. A wedyn ni'n ddod nôl. Newid coesau, so cos wyth yn ffrant. Pwysio mlaen fan hyn. A nôl. Benni off dy'r breichen hyn fan hyn. Dewch lan yr dwylo, reit i'r top. Dwylo dy gilydd, a wedyn rhowch push lan iddyn nhw, a tynnu am nôl. A nadwch to. A'r galon dim lan, yna beth yn cael y galon lawr yn slo bach. Dwylo'n dod lawr tu ôl y cefen, tynnu am nôl. Laciwch fyna. Sgwyd y sgwyddau fan hyn. A da iawn pawb o'ch clap i'ch hynny. Da iawn i chi gyd. Os chi di joio hwnna a licech chi gweld bach mwy, ewch draw i'n tudalen Facebook i, Sian Spencer Personal Training, a mae dosbarthiadau yn dod wrthos hyn yn fyw o fan hyn reit mewn dy chi. So, rhowch waed os chi moyn yn rhywbeth, a welai chi nesaf. Diolch yn fawr i chi. Ta-ra!